inin kurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batanon, hakurat sa naray hakbudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dabog ngan may sinsilyo pa, may binutok nga inandam habol sa. Hala na sige kita, an mayor ngan an irmana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan an irmana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an na adto haplasa, nag-aarig hintag kuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasa